Nyob zoo na, nyob zoo sawv daws yom, rov qab los mus qhia wifi los update wifi tawm tshiab thiab ob peb qho yuav tas los tam sim no yom, li tawm tsawg hnub saib seb, tshuav peb hnub na ces lawv update wifi, update wifi na, ces los mus qhia yom. Ok, xwb cov kawg no yom, nws kuj yog nws uas tawm los tshiab thiab yom. Tshuav li yog 26 xuab moos ces nws pauv na, tawm xwb tshiab os. Xwb cov kawg no twb tsis tau muaj yom, los mus twv na, tub Evo na qhov no na, tawm tshiab thiab yom qhov no. Toj pas ci xab kas seb ntawm no muaj, ci xab kas yom, nws kuj yuav tawm los thiab qhov no ci xab kas. Pas yog qhov tom khej ntawm no ces nej mus xeem khas neeg yom, nej mus tua ib tug neeg cov khav ib qho tom khej no na, qhov no. Tab sis lawv tsuas pub yus tua, tsuas pub yus kawm li 10 lub tom khej xwb os. Kej hauv npim yas yom, kawm li 10 lub xwb na. Toj pas ci xab kas li ntawm no yom, lawv muaj li tsib hnub yom. No ces em mas cais di maj maj, tsib, 10 kloos yom, yuav tsum li 100 thiab 80 nas this mas thiaj li laib 10 kloos, 10 kloos tag nrho na, cov khoom xab pw no na. Mas nws cia li tsib hnub nkaus na, cov phom na. Xub qhov no mas yog qhov lawv tawm ua ntej ces ua, ces hnub tom qab ces tawm pas tawm pas tawm pas xwb kom txog txog tsib hnub na ces tsib rau kloos hauv na. Yog tus cais di no ces leej twg xauj di ces pawj raug kuj laib phom tham vos na. Qhov no kuv tsis tau mus li na qhov no na. Tej kav no tawm no thiab yom. Kuj tsis muaj ci xab kas dab tsi thiab, niaj peb los mus saib yom, lawv ua ci xab kas xwb no thiab na. Saib lawv ua ciaj mus li cas los mus na thiab nej pab yom, pab kos like kos tiv tas kuv na. Peb los mus saib xeem no saib lawv yuav tas tam sim no saib yog muaj ntau mus li cas na. Peb sawv daws los mus saib ua ke na. Thiab lawv update yom, ci xab kas toj mas yog pw phub no na, pw phub no nws muaj xim thoo yom, yog rab phom yaj na qhov no, yog pw phub yom. Lawv update yuav tas los tam sim no yog rab phom no na. Mas update peb hnub no, peb hnub tas no ces lawv update rab phom no tawm los, tsis paub tias nws yuav tawm los hnub twg na. Peb sawv daws tos seb nws yuav tawm los hnub twg na. Rab phom phub no xim no zoo nkauj thiab hub kawg na. Yuav tawm los sai sai no ntxim yog tawm los ntawm qhov 4.4 na, ntxhais tawm los qhov ntawd ntau xwb na. Toj pais yom, peb mus saib ci xab kas toj pais yog li yog ntawm ci xab kas no na. Ci xab kas no rab phom APG no yuav tawm los tam sim no thiab yom. Lawv update tshiab ces tawm rab phom no tawm los na, rab no zoo nkauj kawg thiab tua ceev na rab no. Yuav tawm los peb hnub tam sim no yuav tawm rab phom no los thiab yom, rab no kuj lawv tias hub kawg no thiab kuj tsis tau sim thiab na. Ces txog hnub yuav tawm los kuv saib lawv leb hauv qhov xeem no mas leb keej kawg thiab rab phom tua tsaug siab kawg na cov no na. No yuav tawm los tam sim no thiab na, rab phom ntawm no. Peb mus saib ci xab kas tshiab na. Thiab ci xab kas tshiab yog thaj neej yom, ntawm qhov lub rooj ib no, nws yuav tawm los tam sim no thiab yom. Qhov no tawm los tam sim no na, qhov no twb tawm los lawm, tawm peb plaub hnub thiab yom, peb kuj yog li twb pom tawm thiab yom. Qhov no yuav twb tawm los tam sim no lawm yom, nws yuav lub rooj ib qhov no na. Txij teb kas no nws twb tawm los ntawm peb plaub no thiab yom. Ces peb cov peb li yom, ces peb yeej laib mus nias laib zaum ib yam ntawm thaj ntawm no na. Qhov no yeej tawm los tau peb li thiab yom, yeej tau peb zaum thaij duab los pib zaum saib kom zoo nkauj na qhov no na. Peb saib txij teb kas toj tshiab na. Txij teb kas ntawd, txij teb kas xim xaj qhab xum lawv yuav tawm daim no los yom, lawv xab lim xab loos yom, xam pis yom, lawv yuav tawm li daim mas qhab xum no yom los tau peb coj mus leb free free na thiab lub tsho ntawm no thiab na. No ces lawv ci no mas ces yuav maj xav maj muab daim npav no los peb mus lib. Ua siab peb lib ua kev lom zem na, daim no lawv yuav tawm los tam sim no thiab yom. Lawv xab loos yom, peb lub xyoo yom, lawv xab loos peb lub xyoo, es lawv muab daim npav thiab lub tsho no los ciaj free free xwb na qhov no na. Txij teb kas ntawm no ib yam kuv piav ces tsis muaj npaum no yom, qhov no thiaj qhov zoo tshaj qhov no na. Txij teb kas ib yam piav ces tsis muaj ob peb tho no los xwb na. Ok, txij teb kas na, xwb no thiab tam sim no yom, no kuj yog tawm los mus li ntawd xwb. Kuj yog tawm mus thiab yom. Ces tsis muaj txij teb kas thiab, qhov no kuj yog tawm tshiab tshiab thiab yom. No kuv los tawm li tawm tau ob peb no thiab na. Qhov no laj npwj tshuav li 500 xim ntiv tiaj lawm. Txij teb kas ntawd tsis muaj npaum li ntawd thiab na. Nej pab kaum lab yom, kaum tiv tas thiab na. Kuv na.